Праграма «Школьны музей перамогі» — гэта праект пра сумленную працу настаўнікаў і вучняў, якія разам захоўваюць памяць аб айчыннай вайне і яе героях. Гэта гісторыя пра гісторыю і пра тое, як музей ствараецца дзецьмі для дзяцей і застаецца месцам іх творчасці, выхавання і адукацыі. Сярэдняя школа нумар 44 горада Гомеля носіць імя удзельніка Вялікай айчыннай вайны, поўнага кавалера ордэна Славы, заслужанага настаўніка БССР Мікалая Афанасьевича Лебедзева. Працуючы на пасадзе дырэктара школы, Лебедзеў укараняў у педагогіку новае і перадавое. За выдатную працу ў ваенна-патрыятычным выхаванні школа нумар 44 была удзельніцай усесаюзнай выставы дасягненняў народнай гаспадаркі СССР і занесена ў кнігу пашаны БССР. Разам з педагогам Кларай Залманаўнай Рэзнікавай Мікалай Афанасьевич Лебедзеў стаяў ля вытокаў стварэння ў школе музея баявой і працоўнай славы. Сам ён прайшоў вайну ў складзе 176-й асобнай разведвальнай роты. На досвідку 4 кастрычніка разведгруппа пересекла нейтральную полосу. Наперадзе былі траншеі немцаў. Давялося паўзці ўздоўж яе. Нарэшце, метраў праз 300 знайшлі праход. У яго і нырнула група разведчыкаў. Трымаючы напагатове пісталет, Мікалай рашуча двінуўся ў напрамку кулямётнага гнезда. Праз імгненне пачнуліся выбухі. Хлынула полымя. Мікалай уварваўся на кулямётную кропку. Падаспелі разведчыкі, дапамаглі разабрацца з фрыцам. За гэтую аперацыю Мікалай быў узнагароджаны першай узнагародай, медалём за баявыя заслугі. Указам Прэзідыума Вярхоўнага Савета Савецкага Саюза ад 24 сакавіка 45 года за мужнасць, адвагу і гераізм, праяўленыя ў барацьбе з нямецка-фашысцкімі захопнікамі, Мікалай Афанасьевич Лебедзеў быў узнагароджаны ордэнам Славы першай ступені. Кожны год 16 мая, у дзень нараджэння Мікалая Афанасьевича, школа нумар 44 горада Гомеля ушаноўвае яго памяць. У гэтым годзе педагогі і вучні арганізавалі відэаканферэнцыю з Важоўскай сярэдняй школай Арлоўскай вобласці Расійскай Федэрацыі. Мы с вами собрались в нашем школьном музее боевой и трудовой славы. И сегодня, 16 мая, дата, которая святая для любого ученика 44-й школы, потому что сегодня день рождения Николая Афанасьевича Лебедева. И именно сегодня, 16 мая 2024 года, ему бы исполнилось 100 лет. И мы сегодня выходим на связь с учреждением образования Важовская средняя школа Орловской области Российской Федерации. Мы ведем свою прямую трансляцию из Музея боевой и трудовой славы. Это место, в котором, без преувеличения, душа нашей школы. И это место, которое создано руками Николая Афанасьевича Лебедева. Очень рада вас приветствовать, вашу школу 44, где работал Николай Афанасьевич Лебедев. Много, как выясняется, еще, не открытых, во всяком случае для нас, неизвестных страничек его жизни. Поэтому мы к вам обращаемся с огромной просьбой. Если вы можете, располагаете, конечно же, мы не сомневаемся, такими данными о его детстве, о его семье, вообще сведения о крае, в котором он родился и рос, пожалуйста, поделитесь с нами такими сведениями. В свою очередь, мы будем рады поделиться всем тем, что есть у нас. Именно детские годы жизни мы, конечно, постараемся поспрашивать здесь, на территории поселения сельского. Может быть, они нам какую-то информацию предоставят. И если только вот через родственников мы можем какие-то данные узнать, может быть, фотографии или еще что-то, письма, может быть, на родину он отправлял. Скажите, а может быть, его дом, в котором он родился, сохранился? Или какая-то вот школа, в которой он обучался, на сегодняшний день она действующая? Наверное, школа, в которой он обучался, скорее всего, не действующая. То есть это было давно. Вот. Но вот где учительствовала Николай Афанасьевич Лебедев, в Мезенской школе Орловского района, эта школа, это работает. Но детский год мы, конечно, постараемся. Найти эту информацию. А родственники, о которых вот вы говорите, это насколько близкие люди к Николаю Афанасьевичу? Внучатые племянники, подсказывают мне коллеги. То есть он был не один в семье сын, а были еще дети, правильно? Да. Будем очень признательны, если мы в том числе сможем вам чем-то помочь, потому что у нас в школе обучалась даже в одном классе со мной внучка Николая Афанасьевича Лебедева Александра. Семья Николая Афанасьевича, она с нами тоже поддерживает связь, но уже немножечко с другой стороны. Поэтому если мы сможем обменяться друг с другом вот этой информацией, наверное, это тоже будет полезно и вам, и нам. У 75 годзе дырэктар 44-й гомельскай школы Мікалай Афанасьевіч Лебедзеў прапанаваў педагогу, франтавіку, ветэрану вайны Клары Залманаўне Рэзнікавай збіраць матэрыялы аб баявым шляху 122 гвардзейскага гомельскага чырвонасцяжнага ордэна Суворова трэцяй ступені бамбардзіровачнага авіяцыйнага палка, поўных кавалерах ордэна Славы, ветэранах вайны і працы Гомеля і Гомельскай вобласці, выпускніках і настаўніках школы, якія ваявалі ў Вялікую Айчынную. Клара Залманаўна разам з пошукавымі атрадамі навучэнцаў 5-10 класаў і актывістамі клуба «Шукальнік» сабралі звыш 400 экспанатаў. 26 лістапада 83 года, у дзень 40-годдзя вызвалення Гомеля ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў, у школе быў адкрыты музей баявой і працоўнай славы. Право перерезать красную ленточку и символическим ключом открыть двери школьного музея было предоставлено бывшему штурману 122-го краснознаменного ордена Суворова третьей степени бомбардировочного авиационного полка полковнику Строилову Константину Георгиевичу. Через 5 лет после открытия, в 1988 году, наш музей был удостоен звания «Народный». До выхода на заслуженный отдых руководителем музея была Резникова Клара Залмановна. Нарадзілася Клара Залманаўна Рэзнікава ў Гомелі у мнагадзетнай рабочай сям'і. Некалькі разоў прасілася на фронт і толькі ў жніўні 42 года пасля заканчэння курсаў медыцынскіх сясцёр Клара патрапіла ў санчастку 80-й стралковай дывізіі, якая вяла ваенныя дзеянні пад Сталінградам. Рэзнікава з упартасцю і мужнасцю неаднаразова выцягвала з поля бою параненых салдат пад агнём праціўніка. Прайшла франтавымі дарогамі ад Сталінграда да Вены. За баявыя заслугі Клара Залманаўна была ўзнагароджана медалём «За абарону Сталінграда» і ордэнам Чырвонай зоркі. Был случай, вспоминает Клара Залмановна, когда наше подразделение оказалось в тяжелом положении. На улицах, где мы были расположены, уже рвались гранаты, свистели немецкие пули. А на моих руках 21 раненый боец. Из них 8 тяжело раненых. На своих хрупких плечах она выносила раненых бойцов до тех пор, пока не были вывезены все. За ее отвагу и преданность Родине государство наградило ее многими наградами. Демобилизовалась она только в декабре 1945 года и сразу же поступила в Гомельский пединститут имени Чкалова. Под чутким руководством Клары Залмановны клуб «Искатель», а вскоре и музей боевой и трудовой славы стали своеобразными центрами патриотического воспитания молодежи. За 40 гадоў Клара Залманаўна Рэзнікава разам з школьнікамі гомельскай сярэдняй школы нумар 44 вяла перапіску з беларускімі і расійскімі архівамі, музеямі, арганізоўвала сустрэчы з ветэранамі вайны. Падчас такіх сустрэч музей папаўняўся ценнымі матэрыяламі. Было сабрана звыш 8500 экспанатаў, у тым ліку каля 3500 асноўнага фонду. Гэта газеты, дзённікі, ўспаміны, запісныя кніжкі, лісты, асабістыя рэчы і баявы рыштунак воінаў савецкай арміі. Астанкі самалёта, кнігі, брашуры, плакаты, карты, у тым ліку фатаграфіі з аўтографамі лётчыкаў 122 гвардзейскага гомельскага чырвонасцяжнага ордэна Суворова трэцяй ступені бамбардзіровачнага авіяцыйнага палка. Зараз у музеі прадстаўлена некалькі розных экспазіцый. Папаўненне фондаў музея працягваецца да гэтага часу. В нашем музее содержатся тысячи экспонатов, но главнейшую роль среди них занимают личные вещи экипажей Лоханова, Медведева и Судакова. Это ларингофон, шлемофон, карта и редчайшие фотографии времен Великой Отечественной войны. Первый боевой вылет Александра Медведева запомнился ему на всю жизнь. Немцев было на голову больше, чем их. Стреляла артиллерия. Но чудом им удалось выполнить свою цель, сбросить бомбы по наземным целям, и теперь нужно было возвращаться обратно. Им удалось оторваться от окружающего их немецких самолетов и добраться до своего аэродрома. Хотели садиться, но шасси не выпустилось, сломалось. Все поняли, придется садиться на брюхо. Наибольшую опасность эта посадка представляла для летчика Медведева, так как он находился в самом носу самолета, очнулся в лазарете. Но на следующий день он снова был готов идти в атаку. Пры музеі баявой і працоўнай славы Гомельскай школы нумар 44 і цяпер дзейнічае клуб «Шукальнік», які вядзе пошукавую працу, арганізуе сустрэчы з ветэранамі, дзецьмі вайны, дзеячамі культуры. Сёння вучні сабраліся на сустрэчу з Нінай Ігнацьеўнай Чубара. Яна была вязніца канцлагера, які знаходзіўся каля Лейпцыга ў Германіі. Нарадзілася Ніна Ігнацьеўна ў 41 годзе ў вёсцы Амелькаўшчына Хойніцкага раёна Гомельскай вобласці. Яе бацька ў Вялікую Айчынную вайну дапамагаў партызанам, і сям'я за гэта была адпраўлена фашыстамі ў лагер смерці. Спалили нашу хату, погрузили нас в машину и повезли в немецкий лагерь. Отца отделили отдельно. С постреленной ногой они его повезли куда-то в другое место, а мы с матерью остались. У наших родителей семья была большая. Я родилась восьмая. Нас у колючей проволоки охраняла немец с собаком. И вы знаете, это было очень больно. Собаку подведет до нашей, до проволоки, до этой, до колючей, и кормит на глазах у нас хорошей едой. А мы, детки, обливались слезами, да, собак кормить хорошей едой. А нас они так мучают, гноять. Когда мы попали в этот лагерь, так мать повесила нам каждому на шею, которые были с нею, молитву «Отче наш» и иконочки, которые были. И говорит: «Детки, не забывайте, молитесь, Отче наш, читайте, читайте». Отца с нами не было, мы даже не знали, где отец и что отец. И когда освободили нас, это была такая радость, были писк и визг, и слезы, и кричали: «Мы живы, мы живы, мы живы». Отправили нас в спаленную эту деревню. Отец в скорости вернулся, тоже освобожден был, вернулся. Мы ходили, хилялись от нееди, от холода, от голода. Но, может быть, хочу вам сказать, что, может быть, это вот молитвы, иконочки эти. Мы молились, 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 просили Господа Бога, чтобы вернуться живыми, живыми, хоть до спаленной хаты. И слава тебе, Господи, мы вернулись. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. У Беларусі налічваецца 1500 школьных музеяў. Больш за 200 з іх баявой славы. Сёння школьны музей не проста месца, дзе берагуць гістарычную памяць. Гэта месца, дзе кожны дзень настаўнікі змагаюцца за душы нашых дзяцей.